Kigima omwanchi omurigeria bwegetaseni giensoko nebiro binde nende tokumirana asemesa ya mangana maya erinde ngomanye nara yatekire korwa chingongo chionsi inye chiense ekero chire chitariki 14 cyumutinyo 10 umwaka oyiga bwechiri bubere 25 ensane yamo yabona magoba asetwero biri kweneke ngango koletera tura mangana maya asenchira yobwikirano inyora yonsi nabuko yabwatia gwetira sensemeri mitandao asensemo ya Facebook gwetira Ensoko TV nabo igasensemeri ya YouTube gwetira Ensoko TV liene kerubo Frida nalitoko gwetira na soko eneke buna chibi chane lyogi lyagwikira sole asenchira ya bene nere Brian Achaka bakobwatirana na ere Felix Momanyi na boigo Felistas Kabendi Toska tonyegera kwirana ndasegike kerubo sio ilinde ngomanya mange. Kigima omwanchi omurieria tokwarigani bene ilinde tusanga sobwamo gochaka bono iga goika omoelio kwechaka amaya yebirebiga kororsorgongo rwagusi nigongo kumanya buna omubere oyomo bumusacho oyomo nigo bakogotoka asebalensemo mubere oyo bumusacho oyo manya ko manyikana buna Moses Gitieri nigo toka asebara ensemo emambia lero okenyire chinsemo chitundubali ya sameta imeye bunge yabo basi kubatikana nege kole kyo goichania nigo kirera omwana nyagosiranere kunywa esumu asebono agendete kurwanira obugima bwaye imeye nyigitali yemo imeye umuchi obosongo murigito Dominic Ondeli Nyabuto namange ntwanya kororaya omubere bw'umusacha yo maserita Moses Gitieri nigo toka paro betire byoge mambia lero angene tundubali ya sameta ebunge yababasi county ya Kisii asekagere muna nigo nyagosira ito nabantu abataramanyekana nagokobo goika asayaiga yangentire lakini ekero twaika otwonya ngatali yangentire karachi gonjuro bosikali baicha igaiteira ale angene tundubali angena soba ekera onchurwa igarorekana ngagabutuira mara lakini naenda ngabuno yoretire kere mwanyi gatare ngasayo iganga buno monto oretire obekereiro gekueto genyenyiro konyenyu kubenda eomoira maraso gatesiko otwa bano moichano gokumisana igoro yo gukukwaye kero namwikira nanyora baskali bakumuinwa juu bachi kumunchura nanyora maralisko bono natamana chaka kurira kere gento keruete bono gotwa kumi twa swa gukura rende bone genteke gyatokongera gaki abamwe abanyagosira nigo baragire biyara asebono basabire serikali gukorobo tukibwa ebia elikomanya ningo korete egekore keiga umwana oyo minto no mokogoti gaki gongo sabaiga umwana oyo konya babeira matuka mange bachandanire no musubati oya matuko baka yabe yaikeiro umwana minto agachire nyomba agaiga utamire omukungu korogoro bono no yaikere to kororo sibiru boire ako sibuna ando chichama gosa nyomba amukaneti none litoke takuna none nsiaga amukaneti bakechae gaki abasacha ekenyore ekegima kenyengima ntwanya kororaya mokungu ogokani mosacha ngatakuna kende gaki abantu benseye gaki igotogoteba bagambi gaki tokonya ekenega konekia kurikanira iga bugitaurio gaki abagambi bararuru gaki tokonya ya no makungu akoimoka gusiba musacha karorira iranire gucha omanya koranga bona tiga murusi ororo okonogo kwa konene ega yo mwana nyagosira koigwa buna nigo tatumwa batoka ukwete nigo airege tambukero gyo kunywa esumu asebono nere agasene kurwanira obugima bwaye imenya gitari eme yo mochi obosongo omugano iko gandrete igo omwana omare mugitiara mugaru osomanyakana nga audio okomo muro gatatu naachia orera mono muiso ayo takakwengenta abantu bamukonya lakini ndayito korabia naachonyo eliogo omenya kiwesa nyagitari ya moire yanga Kisii county asaga ndrete koringori kona korwaliwa egere omwana iga abwene airane bia igo ntori no moichane kigara mangana abana ntokonya tengana ya kawaida isi ya kawaida asingicho omwana ayoroche nando yamonaro ibeke ngori nyuma ise atara kwa igoro ndumwe tingi kenda ta se familia lakini botukimba ndaro kara kamana gwetera matanga yiga
egere amang'a taarifa kamire esoke amate yasabire serikali gukora obutuki bwa asenchera ya bwango ilikomwa omwanchobo obwene bwaye kyabagambi baminto barase kenyoleki gakirigereria yasenge nchomanyarigere tinande monyaroche gakio monene one tigakonya senke yeito gakibuna incha andolera mabera nkonya senge nchoner na incha narochole gochagonkonya matenya gusira Moses Gitiere yasabira abanyimbo na baribonse bagotenda obore ni kuroro gongorega gukora obutuki bwa asenchera bwango ilikomanyangire to mwana wabo goitwa asenchera ngamneiga ilikoreta obwene bumwanchobo kuripoti getsen kya nambe Mogen Soko TV koroge kenyoro kiarigo kigotoka gaiga se wodi ya sameta mokoroge ge bunge ya basi county ya Kisii retire ne Dominic Onderi Nyabuto Eng'usanano entindi nigo yanekiwa ase ikaro gie komiti ye bunge nene igoro yobochenu eyemaiga yegati y'abajumbe komochia ewizara yobochenu gosomo waziri w'obochenu Aden Duale asoko gosereria balia bakoligia amaboli ose bali bakobolia amabolio igoro yemerobelio yobochenu nobokoreri ase wizara yaye bakoragwa no mujumbe wensemo ye bunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi nigamochirie omorobelio sha unanigo okoenekia obokurumi lika likubakonya abana inchi mulikito Clinton Ondigi na mange. Let's take the next step on that one. I fear no one. Let's take the next step. Nonsense you're bringing to this country. Honorable. Ikikaro gie komiti obochenu ase bunge enene hamone gati abo bisakuru ase wizara obochenu nigo yanekia okongusana no gotindi kobwatakana no gotaigwana chinkwana higati omujumbe wensemo ye bunge ya Kitutu Chache South amono waziri obochenu Muske Aden Duale. Yes, and I think order chair. Now Liberera nigo yanekiwa ekera bajumbe bamochomo waziri Duale asoko bagosereria bali bakorigia amabolio igoro ya magendro yemerobiri yobochenu no bokoreria se wizara yae. Let me take this chair. No, we will not allow you because you are the president. You are the expression. You are not extraordinary. Kibagendi, you are out of order. I'm not a out of order, Honorable Kibagendi. You and your friends are out of order. We have closed your office where I don't own a hospital. And if possible, we will charge you in a court of law. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Bring your impeachment. Just because we're asking you questions. We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop. We will not allow you to intimidate with your nonsense. We have closed two and we will close more. Honorable Kibagendi. We have closed two of your hospitals and we will close the third one. I don't own a hospital anyway. We will close the third one. Asoko yegerera Muske Duale nigo bona amochire gati y'abajumbe abo babwaza kinyagitari cyabo bene echo bagutumeka gukuruma kibesa chike umbegyasha echo kirengete kokonya haba Kenya konyoro bubweni abwabosa nagoteba buna nigo kwikira boniga basikire gati kinyagitari ndigo barache gusieke chinde na onyage konyarekana hegati y'abajumbe nigo barache go ikibwa busyo bwekagambero kwimukirwe getambo keregetinde keri chiko. I don't own a hospital. You are bitter. That is the strategy we are trying to use to silence us. We will try to produce evidence. I have no hospital. We are anywhere. Let us charge those. We will charge you the strategy you use to try and we will charge you. You need to answer the question. Charge me. I will answer me. You cannot. We are not your children. Muske Anthony Kibagendi nonyana bonigo hatuguteirare chinkwana icho chumo waziri Duale asasingirire bunaereta bwatinya gitari endonsi akora himeyensi ya Kenya na omomochia Muske Duale hasokobeka siasa se sector bochenu rikari gokwandira hayarengeta bananchi chinga kicho nigo bona mochiro munyakero gubwe committee yo Dr. James Nyikal asogwanjireria hekero yo kuroba korari bwa hekero ke bikarebyo. Leave it there. Let the chairman proceed. You proceed. Don't allow him to chair this meeting. I am chairing this meeting, Honorable. You are intimidated by this man. I'm not intimidated. So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave. I can actually leave. It's okay. I can actually leave. It's okay. You can't live by borrowed values on the way you can. Please. This is nonsense. You can't allow some hostile witness to come here. I'm chairing this, and I asked you. You are not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's a president, Kenyans need to know. Duale
is messing up health. Mwakilishi wa basubati ase kaunti ya Nandi Cynthia Muge nigo nere hamochirie obotendere komite eyo asokwa omusike bagendie gesusurugyo komoseri esikwe komite eyo na komutigo omusike Duale kogendera nebikare ebyo ase buna bonsi nigo bamochana ase inchira hitarenge korengana na machiko y'ebunge. It is utterly unfair for you to send Honorable Kibagendi out and have the CS stay here. Because they were the two of them. It was a shouting match between two people. It is unfair for you to send one member and leave the other party on shambles. You cannot do that. Eke nigo kiabeteria higati abajumbe gosoka kurwa ase gikarekyo egentukirira omusike Duale kogendera nechinkwana negati abajumbe batatu. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Magega yokomoinia umwanchobo chigwiki isato chiaita bono nigo eamateyemo yesokire na korokia ugutaisanika kwabo kubwatikana nenibo yarwite chinga kyumuyiga wokomoinia umwancho yobo yamateyo kurwa ase kenyoro kia Liunde Nyamasege nigo yaenekirie ugutaswana na gwesabu korengana na roboti rwabetero kubwatukwa ne komiti eyari kumurikira amangana yo gosemero bilio yokomoinia Nyagosira Murikito Dominic Onderi na mange chebesa jazangwa sa matanga kaka cyatubolire yamateyemo yamuchire kamati ya ramatanga y'omwancho bose kamati kagergo tena nini boyonsi ya changwa ase amateye Yekorewono kia letiri iberera asenke iga Nyagosira mwaka Naftali Okongo. Uyo niwe chiwiki sato bono chialire me kinyoro kia Liunde Nyamasege bunge ya machoke chache kaunti ya Kisii. Komiti enyarigani yari gushugulikira omoego tata eyachoretwe ekogendia matanga ase kenyoro na banyarete ko bachibesa chigo changwa chire chinyinga mono kurende komiti ekanyara koba gekogendi chibesa echi ase enchera etarochekaini erongoli mbarenteti none somoni none etongoro chibesa chinde chiomo chango chiachangetwe kero togo baboli batoe quotation ng'a chibesa echi tumegete komiti nigekoire family bobe yamo chikero kende koramba ka abantu bande bekenyoro bobe na ekera twabali go baigete ga bagatebinga chibesa igaba arikwa ke esabu empeo bosa besa chitaiyo bone kero tokwa bono nerongorende neronka irinde yari gochia bagateba nga chibesa chibone kero ba kolete kwende ba gitesabu chibesa chamaganite tisana ekiaga tubata mayanda mange nkiaka bakuri chibesa chamatanga korengana na umubrako yosirio mugakoye nigatema gosaba ebitabu eriko manyobo tumekibwe chibesa cyangwa korende akarinwe bitabu ebyo nje nande go chinaro chimna bare gusangiriria kera matanga aherete nalibona ngo chikugania bitabu na nje ndigereri nkanyona tindi kwa gwitabu bono nchikoboria gende kyo nkanyona onde tayo kunyikane bono kerera so akoimokerera iguru nalibona bachi goche komiti eye kenyoro naliare ande bitabu tuchikoboria bomaene mbari gototeina onyana abana babaye bakorera batene kirinde kyesuti mware gotoa ekiagera mugoreti tate suti bake sanduki omugakoyo gabwate welfare kurwa samasini bamugorete sanduki bakamugorana ne gari bayamorente tenkaga bona chibese chekenyoreche nabo chisirete go ntuntu maite sichiajiete na kende ngeyo chikorete likomanya bwene bwengane yeigani gotwamwa kiresimi omugachibwe kamati eye nare kobori tokonye namba ya chairman tomwakere omo secretary no tware namba yae ngobori no tware namba ya omo secretary lakini ngo saba tokora ngarende chinambe echo yoka no bane tokorigie eso na no bane otake bia mono aseli bagali aho na mega ni go twagenda goika echiro Nyamasege astonyero morikibwe kamati eye naja igana aro atomanyi tugatigara n'ekibasa cyari ko rugusiringi elibusita elibusita tugajiga cyase turasa rimwe na cyari ko rugusigo turasa kikatigara oro ndi tukoliko bwati tugateba sente soka lakini nabo twanyalta ko gore bintu binde bike tugatigara n'ekibasa ekyo kare tochi komenda n'ekibasa cyero ngoro tukanyaka bato gwakana epiri yebirogo ne kitenti cyari ngoro isatu igo abaminte sabu eyo onyeti banyalta ko bakuritika nganere kamiri tutubwati ko gukwana konde kobe abantu otogokonya nebirengereri nigabagambi borogongori gabasabirwe sona nengane yeiga
ilikumanya asobwene buli na koreta omorembe ekolekana ng'antu bwate omochando twensi tiga toikaranse turangira toikaransa amo torengerera nitokwana egento kere kieng'encho tebase koba egento ritoikaranse tokogamba tokoborania amang'aswari twanyora ng'omonto egotete gotegerera monto onde eitekoreta ichibu naende gutari okwagacha ase ebinyoro chigwikinisa tobono kuri omwaka naftali okong'anyara koba okweniga egasi enka yaye ase abamate baye ni amate anyara koba kegosaba bari bonsi banyara koba bagusikana na amang'ana aiga wesokia na gocha banyara koba bakora esabu ya na kumanya obwene na kwenekia gose esabu na bere gositari boigo ase baiga abagambi banyara koba bagosaba banyara koba bagosana n'ering'ana eiga erikoreta obwene n'obwasioku ase ekenyoro ekeiga kuripoti gasini kia nambe Mugian Soko TV kuri ekenyoro kia riunde nyamasege gaiga ase ward ya Basotsengera ebunge ya Machoge Chache county ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto. Abarai bechikanisa cha Pentecostal Church of God nigo basabire abarai kwenekia omorembe imiyense ito abase batebire mnanigo abarai abachakira maberera gesiasa chingaki cha siasa chitaraika bakoragwa nabariki bamagana imiyegeti yechigosori kya Gusii Stadium asumoyega bokomokorera amasabo umungina onyagosira Eunice Mwangi oyole mamo mwabo Bishop Damasco Mwangi abarai abo nigo baralirie omorembe na kubasaba abarai gotigana amang'ana siasa chugwatanana nabaigo kubwaterana asobwamo ili kubakorera emirimo abakenya Murigito Caroline Mausa namange Abarai korwase chikanisa cha Pentecostal Church of God nigo besokiriri tukoria rero na koyegikiria serikali abase batebire bunaniga abarai babwente kwenekia omorembe nabo igokokora amagenderero asense yaito ya Kenya. I gathered here to mourn with one of our members, actually who is the director in the Department of Health, my friend and Bishop Damasco Mwangi. We are mourning Mama Eunice, a great woman who has contributed immensely to the development of this nation. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kutukaribisha sote katika sherehe hii ya mama wetu mzazi ambaye amepumzika, na tumekuja kusherehekea muda na wakati ambao Mwenyezi Mungu amempa kuwa nasi. Charles Saboke oyoro munyakero gobwe Evangelical Alliance of Kenya nigatebire buna nigense yeto ya Kenya yaberege gotiga gukora magendero na guchaka siasa kurenda bwasaba sabire buna abarai babe abatwereru baganye chinga kichia siasa chigo ikaba maego chaka koralia siasa. In Kisii, and we thank the Lord who has brought us here to be together here with all churches who have come. This is a dangerous moment for Kenya. One of the reasons I'm saying that is that people are hungry, people are suffering, people are crying, people are dying, and so there are many things which are happening. I want to ask the government to become serious and tackle this problem of medicine, this problem of lacking equipment in hospitals, this problem of people just dying anyhow. We are a country, and our country is not a tribal country. It is a whole country which is called a nation. Please, turn your life around. Don't use the church. Let the church be independent and also stand with the country. Don't be persuaded by a few shillings and then you just destroy the country. Where will your children live? So we want to pray that these people who are killing one another, please understand us at this particular time. Don't kill your wife, don't kill your mommy, don't kill your father, don't kill your children. Let us be taking care of one another. Please go and take a vote. And if you are not taking a vote,
You know, next time you might not even get a job. People will be asking, do you have a voting card? So let everybody get a voting card. A wise father tell your children to take a voting card. As we transit to 2027, it is my appeal that let us consider the nation first. There comes a time when the nation is more important than an individual. Appeal to our politicians that cool down your temperatures. They have gone too high and yet 2027 is far. Taifa la Kenya Mungu analipenda, analibariki, na kaunti hii yetu tunaitangazia amani, tunaitangazia umoja na baraka za Mwenyezi Mungu. Inko reporter ya Amayani Soko TV kurwa kaunti ya Kisii ili taria na Mausa Caroline. Omuske Hulda Mumanyi umurai wense ya USA umubyare okitutu masaba Zemeri ya Magombo nigasabire abanyamira gutwara obumo bumugusi elinde kulinda ekemira kyomugusi kagukwana ekeratwara etaro yae asebunge ya Nyamira. Hulda nigatebanga obomo bukoligererwa ase siasa choka asikolende kubolia abantu bocha amo naboigo kwenekya bunango kwana bale nelyo gelimo. You know, sometimes we break it down to the point where we minimize it to be just political. You know, Obama Women's League is not centered on politics. It's centered on brotherly and sisterly love of Women's. Because if we don't protect our culture, our language, we are slowly losing it. I'm telling you for free. They're kids. We are losing a whole generation of Abagusi. I don't know. That's not home. My friends, also here too. Your kids are growing up outside of Gusii. They are growing up in towns. And they are completely would care less about them being a Mosi. I charge each of you. You're not Parliament of Nairobi or Kilifi or Taita. You are the Assembly of Omogusi here in Nyamira. Let's make it a point to also make sure that we are protecting this home of Omogusi. That we come together, not because of politics, but because we are one people. The last time I remember, since you brought politics in the conversation, the last time Omogusi that really came together politically, can someone remind the whole team? It was during Chai's time. Remember? Yeah, everybody, all the NCAs were under what party? Exactly. Well, we have UDA, we have this, we have that, and there's nothing wrong with that. But at the end of the day, though Ramana because of political parties. Political parties will come and go. But then Omogusi is here to stay if we fight for it. Abamenyi kurase chiro ya Kigogi imewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu kaunti ya Nyamira nigo bale no mogoko maiga ya macha kwa mirasegeka aigorwa bagochaka gukora emirimo bagokwanekerekyo nigo mo MCA Borogongoru Muske Vincent Benecha ayera emirobili abekire asoko enekia amagenderero imewodi yo. Kongari baga na irane ringambu ya mona soko tobekera macha ya Kigogi konya tuachande kire njasa marieta ngoro ku general buna manya kaine tauni yeye kera bandomba maete na irane ngambu ya mona mheshimiwa soko beka macha ya tauni
konye na chire roche bo mutungi obochoka chusi ebundi nkoli gisayi eng'akererwa nekere kang'ase gotacha mache epe bumbegete nyomba mache nkonyanyuera nyomba kere chisuguli na atachire kere egento sa ototage tuikaranse keroko gati utari konyagerigwa bono ototage to naende ebinto bike bitogorete bina chitaya omwesimi gwogendere uiche utobekere ekiagera totaete chitaya nkoni toli ching'enisa atokonyire gotoga amaja twachange togana roche bono iga naende amaja esing'ense abwate omwesimiwa abanto abanyotenete ekiagokora asareka tige tochoche otare ochore buya nari atasareke igoito penecha mbia manase gasi gwakorire naende ni twanyarire koba tokobwatera na iga buna tore iga kegoku na inche ndwarite na bwenerete nyora amache lakini nenda amache otoreteire iga etokoire na mbia mono nyasago seseni naende 2 times abang'ina tagatangora iriata no mheshimiwa Benecha naende ngoruku Vincent gose to murie nkaga rituko ria rero ndi no mogoko monene sana kubanyora inu na wananchi ba Kigogi naende bo igokonyora ng'atwanyorire nchira amacha yakonya tusumbuete agotoikera ndonta itegotewa ng'a amacha anare toboko ng'ubunge korwa abegetwe nabo twanyweta amache buya lakini agaikase gete pambu egasareka mwang'eta mang'ana yuno mo MCA na nje natemire buna nkonyara epambu yatokire lero naretiro mu injini gaiga oyebekire amacha akirwa arorekani gusara arorekani ngobitari dalsi ngobi igona rinde gasi gosotinde ni kasi ama si kasi bona asengenjo yomogoko yotobugate igonta ite ko baboria abananchi ba Kigogi chi project che serikali mbali nkonyora tulenkenke ditwanyorire project ya serikali buna amacha ya bono ne jukumu yeto twensi toyerende torenda amacha ya bono amache ningi tokonyu into agokonya onye ne para ya rosiwe nererendwe ntobeke binyambi nchera miringa mwama aganjera epare tije egere to sarekere ebinto binde totarakora bike I promise you nge budget negenderete e budget ya 2025 2026 binto bibere bitatu na biro bimbije bikorwa ase chireye egerero rekane yes egento ndoje naende gesumbueta mono nechitaye cha security ninteme ndole go sichabe kirwe yemo ibere ase chireye bono yaneneire nabantu bameyeto eparanera iga ekorwa amaribaga yaende parish kerema yatirimbo kerandi yaenda bwogendi aria daika avocado mate mwanche murigeria kurwa sorboti uru ni otoko enyara ribaga riokoso aso mutimo komo keigo kurinde toskato nyegera tokoira na sege kege kirobosio ntobe togosanga amange Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene Urwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango mwanche murigereria ntobe togoikirana ase chichiro ase tokumurikira ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida
chingongo ibere kera etageka na kera ensa amang'ana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erieta riane Linet Nyambane. Kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Asokorigia gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo ao chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ao ali akubwatira ni obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rie kemoya mwanchu murigeria korigia komanya mangana ao yekegusi abego chingencho chia umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi omwancho murire Nensoko TV ngetaseni Nensoko TV nibwatira sengencho yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietara Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nensoko TV oboroso bomogusi Eye Nensoko TV oboroso bomogusi.
Mwancho murigeri yango kwarigania sentunda ya kabere irinde togende gusanga imeya maya yensoko TV. Oskabosio abagaka bekyombe gya Mwamugusi Nyagetinge Heritage Council nigo besokire na kugikiria aba director be factory korwa Sorgongo Rwagusi asoko ba kerengo gye bonus y'ekishiringi 10 okwana nabaliki bamangana imeya Nyabonge award ya Sensi kitutu cha North nigo abagaka abo babolira barayigwe sokya nabo igogo kwanera omuchando yo mulikito Pethuel Machini na Mange. Magega ya abalimi bekemerige chahe kurwa Sorgongo Rwagusi konyora engeria ya bonus ya shilingi 10. Bono nigo abagaka kurwa sekyombe kya Mwamugusi Nyagetinge Heritage Council ritikuria rero beso kirasinsemo kya Nyabonge eryo gukwanira na kugikira igoro yengane yiga. Raini yo chai abangina bachandekire chingiti chiko baroma chichaime bakwabusa chingiti gochia bagotora oborimo bwaerire batabwatira ngetungu esekere na bese chonchiyo onde bwensi orera ini yeye orageririgwe onde bwensi kurwa ba director paka abantu bakale obisi abandi bakogeba nintunto ko banyora nto bamanyeti barageririgwe bawo kwanekerekyo nigo bamochiri aba director asegetambo kirekiga gyo kwenekya abarimi ngonyora barengeri yense orasekemeri kyo babeire bagokonyekana kero kya motuka matambe ikebona batarekita twachore to mwakoyo kakike mwakorete ne kyobosoku na ende kyobosoku intubona igotore gaibirira abangina mbagaka lakini bona ase mugo chikokorera buna batarekita aba mugoswene na ne chigari nchira chindito koinche bono ngayambura none yengo chagwakana mwari gototebire ni mapema tunakuyarika ni turigi nonya nkangoko irinde toje gwakanira abacho kora abana school fees egento geto sinyete nekemo east of lift gobako wewe tofauti west of lift toa wewe tofauti chikateli chiri Mombasa na chicha tusumbuire Boigo nigo bamochiri abarayikura Sorgongo Rwagusi asoko baombia gotegerera na boigo kobwat sia engane yu egerega yanwe buna ntweke goria yake togotore chae tosemeretie tonyore bese tuirira abana school mwamanya kobwate cyumutienyi mwato abuya eki bonus mwamanya kobwata mwato aji siringi 10 ayecha betine tubwate omubunge nayo soro birimo kwenda mwatayo president ase chaero ngakimotaraenda momotebi aya simbarati na tobwate uneta ya kisi tokonye ayo Richard Monyonga tokonye una indubona iga na bagaka baito mbali ikiri echa na roto kwara mpaka marogobo mogongo ni goyete kakitega gotoretinse toegaki toe na roto gosomeria abana indundu bwati bosina maega tororera mabere buna bone ngakibuneye bono nigo baboria barayebo koibwatrania na boigo gokonya gukora mochando yo egera bakonyeke kurwa sekemerie kyo giechae rende bagusi baito tari kwanja kwa bontu aurwa ngabate gorecha ikia gogotogora urime bando urime no ni toke otuge no nye ng'ombe obekenda nyasa atara kurangeri igo bono iga simbarati agriculture ne yao ababunge baito ntubona iga siasa tutagete koigwa ne siasa twairane riguchi bese kirichi ito tari sirigi 10 singi amisini buna abande baetwe yori tumanya gwanchira na ngano nye no morengo yo mogo totebie se tokwenda guchia ndonzi motokurura no togochia gusi nense yo mwando na bono asuburemi nebekemerigie chae nigo kiaberege kurenda bake nabanene bono nigo abaremi abangi bagenda tukorera igoro yogo kea kwerigori yekerengo gie bonus ye makoyiga bono abagaka baiga ba Mwamugusi Nyagetinge Heritage Council nigeba sokire na kugikeria igoro ye bonus yiga yekerengo gie shiringi 10 kilo bono nigo barachikunyako bakuragereria nabo igokuburia abarai bonsi kubwatikana noko cha insekwe rigoriga yekemeri gichae asobono besokire na kuburia abarai abiga gochichamo ero kobamanya nabo ikuwa bekira teneni ninkiya kwera baro banyorete ekerengo gense kuripoteria Ensoko TV kuroiga sekinyoro kya Nyabonge utokeme yebunge ya kitutu cha North County ya Kisii jeni ngongoro kwa Pethuel Machini
Morokigwa we University ya Kabianga oyokora kurase kinyoro gia gekonge imeya wadi ya Bukeira imeya North Mugrango county ya Nyamira nigalibiriro mega yokoborwa school fees yechishiringi chiribu emia yemo 53 egento atiniri amasoma ya Christine Nyarangi Mose we myaka 24 yemo agasoma somwako gatatu ase kosi ya ECDE nigo kagukwana imeyo bwari imeye kerenyo aererabuna nere konyogwe somya magaya ise kumwanga komosomya asikiribuna nigo abete gakorentanwa kulinde nigabereka gwesokya bene nabo igokubori abasamaria gwesokya na kumusira asokogendera kwenyorera amasomo. Njengoro ku Christine Nyarangi Mose seiterege kongare abokeira mwanyo erega ikerenyo nango turumbaga koru ngende gochinga obwaria mwanyo erire korwa ntari gusaba obokonyi kuruharoro ngonye school fees mbati area 108,000 somaria Kabianga University ngosomera ekosi roku ECD obwari mu bwe college hiyo ndio nilichagua kwa kosi yangu na ikireta dia school fee area yabeire nyingi nande narure tingo nyara ko race nchebieka weikandiki obokonyi kurwasa abantu au bangonyi ndatemire kominyoka ko chobisi cha Nyamira egere nyare ko konyoro obokonyi korwaroro senaikire CDF ga ekerenyo bantebi bakonga basaria 5,000 bansaba details cyane naba mikoruna chagete first year ncengori kichibesa chia rent tinikonyora untogonkonya korenga kinachandikire nyingi nabo namenyaga abseito ewe komongi no minto obaba uyo tata tos ote abantu nebirenta netoruinga gabu nakikiagerete tinakore nonyo mochango boko yende skuru. Nyumbani hakuna kitu chochote kabisa. Ni kustruggle, mamangu ana struggle, anaenda kibarua, anatafuta chakula tu kidogo tunakula. Yeye peke yake ndo tunamtegemea. Kwetu tuko 5. Tulifanya na brother yangu form 4, but yeye hakufaulu kwenda university. Akaenda huko Kiambu anachuna cha yuko. Sasa mimi ndo wa pili. Ndo nilifaulu kwenda university. Out of 5? Yeah. Kuna watatu but hakuenda, alienda akaoleka. Watatu sasa. Alafu wengine wawili wako CPC. Ngori omora MCH Riombongi Gwarchachanua Amos Nyaribo Jerusha Momanyi amona nyabo banyore gongonya ane kurku Felix Mabuka oyo mesanga seitere gai wobwari igai so mwana ya arua nege kitari geke lakini yone akwerese resire nyonje na yungandire ngoro kwarinet ogandi kurwa bwari mantelio ngoro kulinet ogandi kurwa igo bwari iwana arorira abantu bayichire gai basangirire kanite nabuga inkikia bana chari yabari achiri wikananyorire no mwana ukurira mwana uyo rire na magomba manene utaeta obokonyi na nyuire njira to struggle ne school fees na nyuire njira obokonyi bole chinyumba gakia barayi baito bigongo saba no ambali bali isiko ya Nyamira bali abamintu bali isiko ya Nyamira county no ansimba arati no nya narulio nakuru okoroku arama mbaro raba chumba abange bale gusiba abandi bale Nyamira aki bali babwato gokonya kura igunde bakonya abantu no MCA nali Nyamira ali town. Ekiombe kyogosangereria bango kiare nigo giakorire egeikaro ky'omwaka yiga emiyomo kyo Nairobi na gukwanira ebitambukire kiombe kyo kiimukire eri gotinya obukoreri bwabo gocha asaba Kenya okwana n'omunyakirugo w'ekiombe kyo Humphrey Watanga nigaburira abakenya gutwara okwegena se kiombe kyo ekegera obukoreri bwabo nigo buri obwo bwasyoku muri kito Linet Nyambane na mange.
Munyakerogo ase ebodi ekiombe kyogusangereria bango KRA Nderithu Murithi ukwaneire obuya bwokubwatera koboko obokoreri bw'ekiombe kyo ase chinchera chekerero satebire nigo muroberi oyo orachikwenekia obokoreri bobwasioku amo nobokoreri bondo bonge ukwana imeyo mucho Nairobi ase geikaro kya matukabere ikigyachaka ritko ria rero kyogukwanera obokoreri bw'ekiombe kyo ase omwaka bw'echiribu 2025 nigo Murithi aruro Ladies and gentlemen, allow me to just restate the obvious. No state exists without taxes. Let me say again, no state can exist without taxes. Now, I know some of my friends are fond of reminding me that as a state we do borrow. Yes, we do. But borrowing is deferred tax. Because even if the loan is for 25 years, we'll have to pay it back. Even if it's for 30 years, we have to pay it back. And we pay it with the taxes that we collect. Without commitment to shaping the future by being innovative, by using technology, by being inclusive, and ensuring that service is at the center of everything that we do. From a governance perspective, we view this theme both as a guiding principle and a call to stewardship, one that ensures that the Kenya Revenue Service firmly remains on the path of transformation, providing the policy direction and institutional oversight necessary to sustain reforms that deliver lasting value to the Kenyan people. Gukwana kurwa ase gikarekyo no mobiso monene ase ewizara yabonchoreria abakabaka monebyombe Susan Mageni asaruro kubure gochia sabarai botiga kogenga abananchi kubwatekana no moroberio bwe serikali onyota. Advocating, the time has come where KRA ought to move closer to their client. So I told my boss, that is CS, that these people have now become of age. They are now coming to where their clients are. And the client of this great institution now is the MSME sector. January, Nyota is not a new initiative. Let me clear the air. That Nyota is a scale-up of Kenya Youth Employment Opportunity Program that was there for the last 5 years. It ended actually in 2022 when we were just coming in, and which presents 2 tracks for job creation. The first track is enhancing youth employability, and the second track is expanding youth employment opportunities. Omokomishona bw'ekombekyo Humphrey Watanga nigatebire ekyombekyo nigokere tayari kubwaterana n'eki sector chinde ekyo kyeirire emeri asamangana yekerero na ribaratinye obokoreri bwabo. This summit provides a space where such knowledge can move beyond exchange to become collaboration, transforming shared ideas into practical solutions that drive real impact across regions. For KRA, the diversity of global experiences in digital transformation is especially valuable. While some administrations are only beginning their digital journey, others are already exploring advanced technology such as AI-driven analytics, blockchain integration, and Internet of Things. By engaging in this exchange, KRA is eager to learn from the experience of those further ahead, rediscover the fundamentals that worked for advanced administrations, and hear from peers navigating earlier phases of digital transformation. Ngoripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Asa mangana ringete chigosori timu ya Harambee Stars nigo baringete konyora obubui obutko bwerero ekero baragosori na Ivory Coast egosori yokurigia etigiti yekiumbe gia World Cup asa Harambee Stars boigo bagendete gutinya amaigerio abo bosibwe gosori yabo nense ya Gambia sitarike 24 cyomutinyo yiga muri ito Dan Suarez nabakagotwariganiria amange.
timu uyense ya Kenya umupira abwenko yonse moya basacha Harambee Stars nigo bakorera megeria matindi iyo moyo kegima bosike bagosoria abentindi kirage ene timu uyense ya Ivory Coast yo kuriye tigiti yo gukosora 20 ya World Cup byo mwaka w'ikibire na 2025 nomo ibibira karekane imeyense ya USA, Canada amona Mexico. Stars abo bachiete makali serondi ntangani ine timu yense ya Ivory Coast nigo barengete gocha konyorobo bwi Elio bamente ogosemere kwabo okugochia kwina chereti gitigo chekosori bikombe byese ntunda entangani kabisa imeyomugano obwense ya Kenya nonyanigo omokonyi ibwo murai ibwe kiombekeria gya FKF McDonald Mariga oyinoni go kabeire mo captain karibwe timu ya Harambee Stars oyene kirebene ebuna kiombekeria gya FKF amone serikali nigo abanyisirire mono etimu yense ya Kenya Harambee Stars inseyo burai bwabo mo captain Michael Olunga ngochi bari koroke gasori ngiya obutuko bwa rero agosori eyo nigo chikosori mo rwabo rero chinsenye cha butuko imeyo mwechi wa Abidjan ense ya Ivory Coast. Mood iko sawa kwa team na players wame prepare well na kitu tunaongojea ni game ya Tuesday we get good results. Na etimu yense ya Kenya yabasubati umupira bwenkoyo Harambee Stars ni goli tikolia rero bagendere na megeria matindi kiandage 10 bosio bagosori yabo yo kuriye titi goche goseri 20 basubati ibyorogongo rwa Afrika mwenyekene muna WAFCON. Starlets nikabara chikosoya ne timu yense ya Gambia asekimeno kagere ko bege nkongu kiandage 10 nonyanigo abagosori ya Sherin Opisa amuna Faith Mboya abe timu ya Harambee Stars imeye kambi ya maegerio nigo barakiro kwegena kyobo bosio bagosori ya UNTD irakare karibwe ime yegeti Kenya Stadium charike 20 cy'umuti yenyoyo asomwiroroye uragosaba kitayike 20 isato cy'umuti yenyoyo imeyense ya Senegal. Na nashukuru Mungu kwa sababu training iko juu na kila mtu ana give in the best because tunataka to win Gambia at home and away. Thank God kwa hiyo opportunity amenipatia tena. Tunaendelea na mazoezi vizuri, watu tunaendelea kujipush na tunajiamini kwa hii game ya Gambia we can make it. Arit Korea nkyo emirano biria abya Sport Pesa Kenya Premier League round ya kane ngorana beko kosoribwa asichi timu awachikagere gocha keruta geti ere kokosori chinsa isano ona isato chamagaso niyo kimanege tindi kegima agati timu uyaba muraba Shabana FC kurwagusi barakosori ne timu ya Posta Rangers asegeti keria akiagusi Stadium ekosori ekagaire kwaba enkongu kiandage 10 ekyaro kabonega Shabana amana Posta Rangers mbara sigosori ndayonsi na bonsi nigo babwate chipointi chirengaine Shabana babwete Posta Rangers enobota bauti ebwe chigori ine Shabana inseyoborai omwarimu Peter Okidi bachikonyara kunyisusura etimu ya Posta Rangers iyo korawa onoyo kabere omokocho karabwe etimu eyo oya Shabana omanyekaine ebuna Sami Pamzol Omoro aseko soriende eklabu keriage FC Leopards iwabacho bagani aba murabalya kurwa ensemo ya Coast Bandala FC chinse komi chamugaso imegeti ya Kasarani Stadium mayayo sori yuko nganyibwa kurwegeti keriake Nyayo Stadium. Na amalieta 5 yabali bawuchikonere ekegwa keria kyabasubati igia omumnyoki yata abwensengi makyo mwako yebechibirangene sana sokibwe asemusubati Faith Kipyegone oyoromo bwi bwechimbero cyo Olympics murakatato nabego obagako bwa chimbero kiri cha World Athletic Championship ya Tokyo Japan chimbero chechimitiriwe mone chimisana chorirwe musubati ondo mu Kenya Beatrice Jebeti oyoromo bwi bwechimbero kiri cha Olympics asabatere record yechimita kiri bwisano naboigo abakabaga ko webya bibere ime chimero cha World Athletic Championship mayaga yo kubwa liga na ali amabera chimbere chimita chiro bikomi amane chiro bisano abachorirwe ego cha kolonero bunyangongo bwe wo munyoke musubati yigiyata abwensengima omwakoyo abande bali abachorirwe chokolera ekiyegu ekyo onamo ono musubati Sydney Levron bwense ya USA musubati Merissa Jefferson USA naboigo amona umnyokiegi ata ensengima bwechimbero chetimita chimenye cyo kwana na ebite umwiburwa abwense ya Netherlands Femeke Ball asensemo yabasacha nigomo umnyokiegi ata kurense ya Kenya chimita chimeisa nesato Emmanuel Wanyonyi uyo bweti kiyagwa keria kya Olympics na bayigo uyo bweki kiyagwa keria kya World Athletic Championship chimita chimeisa nesato achorure gochikonera ekiyegu yokyo abande namuna no na Else umnyokiegi ata ensengima bwechimita chimye ibere amone mite chimye yemo umwiburwa abwense ya USA Jimmy Gerga
mwiburwa abwense ya France oywe obwa ekiegwa kelikia ligana lya mabera ase chimbere chicha World Athletics Championship chetimita chiribu 10 na boigo akaweka ya bronze ase chimbere chechio chimbere chechimita chiribu 5 abande namunara Benjamin omwiburwa abwense ya USA munyokiegi atabwe chimbero chimyainye ojinonye nigo gwikabona iga obwatete record ko munyokiegi ato kabire nsengima asimbere chimita chimyainye kodritin chabwense ya USA anyanigo oyo obwete ekiegwa keligana lya mabera asimbere chicha World Athletics Championship chimita emyemo ona 10 mega yotumaka second komebere ne chimega second kianda nere ochorure gochikonde kiegwe kyo ine Faith Kipyegon obwense ya Kenya, Beatrice Jabet obwense ya Kenya, amana Emmanuel Wanyonyi na baigo obwense ya Kenya. Mbachiko nyara kobekense ya Kenya seramani naende soko bwebyego ebyo. Natogos kamotwe niko bono etimu uyense ya Kebvade umupira abwenkoyobwa basacha yalikiro umugano oyura tekare kwenyorwa emyaka yonse mayaga yo kuna chere tigiti yo chokosori yabikombe kelia kya World Cup kyo mwako gocha asentunda entangane kabisa imeyogima abwense yo Kebvade yabatake kunyesura etimu ya Iswani chigolisato aserigena aliye barara na kwenechera etigiti yo Yegento aborokia amo ona bakosalia be timu ya Kebvade babereka bako gokera mono na baigo ogwetogia asukuna chira etigiti yo chinse chinde echiyanchire etigiti yo chogosoria egakombe kya World Cup kyo mwako go cha kurimero gongo rwa Afrika namo onense ya Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria amonense ya Angola. Ensoko TV chigosori Nchen Daniel Omwaga Mwanjo muligereria korwa sorboti rwae Daniel Suarez no tugwikira omweli obukumurikira mangana maya a senseyemo kulende to skato nyegera genda kubwati emirubirinde meyegeta seni gensoko ene kyangango sora sensemeri ya Facebook na boigo YouTube Ensoko TV leterene kerubo Frida na bali bene kyabuna chibicha neliogira gwikira sole a senchira ya bene nere Brian Achaka bakobwatira nere Felix Momanyi, Felistas Kabendi na boigo Rosemary Wanja to skato nyegera tomirane chinsa isato senda komanye amange